Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad. Jawab, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Sadatinal ulama al-a'izza, wa habainal kurama al-fudala, wa bil khusus sè molja Kiai Haji Fadlur Rahman Zaini sè bâdhân kaulâ hormatè, jhughânan sè molja Habib Hasyim sè bâdhân kaulâ hormatè, sarta sadhâjâ para habaib, jhughânan sè molja Kiai Haji Faqih Ali sè bâdhân kaulâ hormatè, sarta sadhâjâ para masyayikh, tokoh masyarakat sè hadir è sèyang arè mangkèn, pejabat pemerintah baik sipil maupun TNI Polri sè bâdhân kaulâ hormatè, hadirin hadirat sè samè molja. Alhamdulillah, è sa'at sèyang arè samangkèn bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ wajib asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana è sèyang arè samangkèn bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kaparèngan nè'mat sè cè' rajâna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto nè'mat iman bân, terro pakompak, nè'mat iman bân, saèngghâ kalabân bâdâna nè'mat iman bân Islam sè èbâghi Allah dâ' ka bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, è arè samangkèn pas abuwâ, pas abudu', dhâddhi pan-saponapan nè'mat. Di antara buwâna nè'mat iman bân Islam, kita hadir ka pangajiyân arè mangkèn. Ta' èngghi, Pak, ghi? Ta' èngghi, Bu? Terro pakompak, èngghi napa bhunten? Sabâb sobung carètana è arè mangkèn orèng kafir hadir ka pangajiyân. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Mon satengnga kafir. Sementara ghânjhârânèpon, manfaat bân faidana orèng hadir ka pangajiyân kènto cè' rajâna, para rabu. Sè ka'dimma dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawab, Pak. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acarèta kadâ' ghâllu ma' ta' patè semangat mon bâdâ nyamana Kanjeng Nabi èsebbhut. Nèka ta' èngghi? Onèng carètana, mon bâdâ nyamana Kanjeng Nabi èsebbhut, ommatta èanjurraghi pakon mosalawat. Onèng napa bhunten, Pak? Onèng napa bhunten? Bâ mon tao ta' kabâlâ'â. Onèng napa bhunten? Ta' kèra tao. Carèta saka'dinto è bâktona Kanjeng Nabi asholat Jum'at neng ka'dimma, Pak? È masjid masa' ngasabâ sanèka. Sholat Jum'at è masjid. È ka'dinto bâkto bâdâ mimbar, bâdâ paimaman, dhâk-ondhâk ka'dinto tello', Pak. Tello'. È bâktona Kanjeng Nabi ongghâ ka dhâk-ondhâk partama ka'dinto Kanjeng Nabi maos amin. Ongghâ polè dhâk-ondhâk nomer duwâ' Kanjeng Nabi maos amin. Ongghâ polè dhâk-ondhâk nomer tello' Kanjeng Nabi maos amin. Sahabat nèka atanya dâ' ka salaèn, "Bâdâ apa, ya Rasulullah, ma' maos amin?" "Ta' tao. Dan bâ'na ta' tao." Akhèrra Sayyidina Abbas, ketika Sayyidina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lastarèna sholat Jum'at, atanya, "Ya Rasulullah, nasma'u kalimatan lam nasma' min qablu." Abdin ghi' bhuru mèreng bu-dhâbu amèn sè sobung bu-dhâbu sabellunna. "Bâdâ ponapa, ya Rasul?" Jâwâb Kanjeng Nabi, "Ghi' bhuru malaèkat dâteng ka sèngko' to'-koto', 'Muhammad, dâ'remma Muhammad ompama bâdâ nyamana panjhennengngan èsebbhut, pas bâdâ ommatta mèreng jâ' nyamana panjhennengngan èsebbhut, tapè ta' panca sholawat ka panjhennengngan. Jâ' èdu'aaghin orèng ghellâ' mandhâr maso' ka naraka, satuju Muhammad?' Èjâwâb bi' engko', 'Amin.'" Dhâddhi, mon bâdâ nyamana Kanjeng Nabi èsebbhut pas ommatta mèreng jâ' nyamana Kanjeng Nabi èsebbhut tapè ta' maca sholawat, malaèkat sè ta' tarèma. Bilâ malaèkat ta' tarèma, pas malaèkat adu'a ka Allah, Kanjeng Nabi sè amin, ètarèma ta' ètarèma? Ètarèma ta' ètarèma? Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, bânnya' sè maca soalna. Marè ka'dinto dhâbuna Rasul, ko' ongghâ ka dhâk-kodhâk nomer duwâ', malaèkat ta' nyèmpangè sangkanan to'-koto' polè. "Muhammad, dâ'remma Bril?" "Napa Bril?" "Dâ'remma Muhammad ompama bâdâ ana' bângal ka rèng towana. Tak-nyentakan rèng towa, aghighiran rèng towa, jâ' èdu'aaghin ana' ghellâ' mandhâr maso' ka naraka, satuju Muhammad?" Èjâwâb bi' engko', "Amin." Bâdâ ka'dinto ana' sè bângal ka rèng towa? Jâ' ngoca' bânnya', bâdâ, ko' tek-ngètek sakonè' kassa'. Bâdâ tadâ'? Marè ko' dhâbu Kanjeng Nabi, ongghâ polè ka dhâk-kodhâk nomer tello', malaèkat ta' nyèmpangè sangkanan to'-koto' polè. "Muhammad, dâ'remma Muhammad ompama bâdâ rèng binè' bângal ka sè lakè', tak-nyentakan sè lakè', aghighiran sè lakè', jâ' èdu'aaghin rèng binè' ghellâ' mandhâr maso' ka naraka, satuju Muhammad?" Èjâwâb bi' engko', "Amin." Bâdâ ka'dinto, Pa', rèng binè' sè bângal ka sè lakè'? Bâdâ. Binèna sèra ghânèka? Coba manjheng sèttong ghâbây conto ghânèka. Pon abâli ka masalah polè nèka. Bahwa ghânjhârânna orèng hadir ka pangajiân ka'dinto rajâ para rabu. Dhâbuna Habib ghellâ' karna èondhâng, èonjhâng bi' Allah rajâ. Sè ka'dimma dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka thariqan ilal ilmi, kataballahu fi kulli khatwatin mi'ata hasanah." Sapa-sapa orèng sè ajhâlân entar ka pangajiân, niyat nyarè èlmona Allah bân ngalakona ponapa sè parènta sarta ajhâuwâna ponapa sè èlarang, maka sabbhân satèndhâk bi' Allah ècatet 100 ghânjhâ. Terpakopag. Ècatet 100 ghânjhâ. Du tèndhâk. Tello tèndhâk. Rajâ ta' rajâ? Rajâ. Coma orèng sè engka hadir ka pangajiân ka'dinto para rabu karana ghânjhârân ta' peddhâng. Ma' ta' peddhâng ghânjhârân polana bi' Allah èbâghi neng akhèrat. Ma' ta' èbâghi dhunnya bisaos tako' èwang-buwâng. Jhâ' sakèng ghânjhârân ka'dinto èbâghi èobâ ka berkat. Satèndhâk 100. Berkat, du tèndhâk 200. Berkat, tello tèndhâk 300. Bâ' iyâ bisa asarè, dhâr. Èyabi' ta' èyabi'? Adhu, jhâ' sakèng pas bâdâ peddhâng ghânjhârân, pas bâdâ pangomoman. Hadirin sè hadir ka pangajiân arè mangkèn ollè duman pèssè 50 èbuwân. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' ta' bânnya'? Bahkan dalam hadis sè laèn, Kanjeng Nabi adhâbu, orèng hadir ka pangajiân ka'dinto para rabu ghânjhârânna padâ bi' orèng matè syahid. Orèng matè syahid maso' sowarghâ, nèka mon orèng matè syahid. Mon syahid sè matè. Dhâddhi saè ghânjhârânna orèng hadir ka pangajiân ka'dinto. Para rabu hadirin sè bâdhân kaulâ ngormatè, bahwa è dhâlem sèttong syair madhâbu, "Wa la tanfa'ul uluma illa bi sittatin, khulusun wa ta'atun wa khillun minat ta'mi, wa syughlul ulumi tsumma nasyrun li ummatin, wa husnun li adabin nabi kunta dza fahmi." Artèpon kadhi ponapa? Bahwa kita sadhâjâ, wali morèd, wali santrè, orèng seppo sadhâjâ menginginkan pottrana sè bâdâ è lembaga pendidikan mandhâr ngaollè èlmo sè manfaat, sè barokah. Ta' ènggi, Pa', ghi? Ta' ènggi, Bu? Bu, sadhâjâ ka'dinto terro ngaollè manfaat, èlmo manfaat sè barokah. Coma para rabu, èlmo manfaat samangkèn bi' lambâ' ka'dinto ta' padâ, para rabu. Manabi lambâ' ka'dinto ceppet èlmo, ngaollè èlmo manfaat. Karana ponapa? Karana sadhâjâ sè èpakonnaghi ghuru sè bâdâ pa' kèyaè ka'dinto dhâddhi teteggu'ân. Manabi ca'èpon Kèyaè Lambo' ka'dinto mèra, mèra. Manabi ca'èpon Kèyaè Lambo' ka'dinto celleng, celleng. Manabi samangkèn para rabu hadirin sè bhâdhân kaulâ ngormatè, rèpot. Mala dhâng-kadhâng manabi ampon tamat neng sèttong pendidikan, ngallè ka Jogja, ka Jakarta, sarjana pon S1, S2, lè'-molè'na dâpa' ka compo'na ka'dinto kadhâng atantangan ka ghuru ngajhina. Polana lambâ' bâdâ sèttong carèta, bâdâ sèttong santrè ngajhi neng è langghârân ghuru Alif. La ka'dinto pas aghulâ ka Jakarta, bilâ lè'-molè'na pas ngoca' ka ghuruna, ghuru Alif lambâ', "Kè, sampèyan nèka kan ghuru Alif ghulâ?" "Iyâ, Cong, kèyaèna pon towa." "Terros apa, Na'?" "Ghulâ mangkèn nèka pon sarjana, sampèyan mon bisa menjawab pertanyaan ghulâ, sampèyan pagghun ka ghuru, Kè, sampè' kiyamat. Tapè mon ta' bisa jawab bi' ghulâ, sampèyan ghân mangkèn ambu ghulâ ta' ghuru polè, kowa." "Iyâ, Na', apa, Na', pertanyaanna, yâ? Kèyaèna towa, pon." "Sanèka, Kè. Ghulâ nèka ta' andi' pertanyaan, ta' bisa jawab. Anapa mon rèng akento' ma' pas sè èkorapèn aèng sè èwudu'in ma' mowana, ma' bânnè buri'na, kowa? Anapa bâdâ kabâl dâri buri' ka mowana ghi, Kè?" kocan. Kèyaèna posang, ta' ajhâr fisika, kèyaèna ka ta' ajhâr IPA. "Iyâ, Na', Cong, Na', Cong, dâ' remma pertanyaan?" Tanya'aghi, jawab polè. Marè kè pokol bettès bi' kèyaè. Tar! "Adhu, sakè'! Ma' kowat bân, Cong, sakè', Kè. Bo cè' sè pokol bettès ma' colon sè monyè, Cong, è, kowa. Bâdâ kabâl iyâ dâri bettès ka colon bâ'na, kowa." Nèka kèla' bângngaghi bânnya' sè anu. Mangkana malarat èlmo sè manfaat, sè barokah. Mala dhâng-kadhâng manabi lambâ' ka'dinto nyokkorè èlmo, cè' rajâna. Dhimèn manabi bâdâ orèng pottrana hatam Al-Qur'an kènè', Pa'. Onèng Al-Qur'an kènè', Pa', ghi. Al-Qur'an kènè' dâri alif sampè' ba sampè' ka sayaqulu kasa. Adhu, pottrana bhunga ka'dinto. Langsung, pas manjheng, Cong. "Adhu, bâ'na ontong hatam Al-Qur'an kènè', Na'. Mara bi' engko' salaman, dâ, bâ'na." Pas manjheng, pas ngala' perrèng, èokorraghi perrèng, pas aghâbây sarabi. Pas ètorson sarabi ka sapanjhângnga orèng. "Mara, Na', engko' asalaman, èaterraghi ka kèyaè." Ma' èaterraghi. "Assalamualaikum, salam. Adhu, ontong, ghi, ana' dân ghulâ ampon hatam Al-Qur'an kènè'. Samangkèn dân ghulâ asalameddhâ ka'dinto. Asalameddhân sarabi ka'dinto. Moghâ-moghâ ana' dân ghulâ dhâddhi ana' sarabi," kowa. Lho, sarabi ka'dinto ana' sè molja, syarofin, bhâsa Arab, syarofin ka'dinto. Lho, pas samangkèn manabi bâdâ pottrana hatam Al-Qur'an, ta' osa Al-Qur'an kènè', Al-Qur'an rajâ. Adhu, abhânta rèng seppona. Adhu, iyâ mon sèttong sè hatam Al-Qur'an, mon sampè' rèng 30 hatam Al-Qur'an, pas aghâbây sarabi kabbhi bâgi ka kèyaè, ta' kencing manis kèyaèna, kowa. La mèla dâri ka'dinto para rabu hadirin sè bhâdhân kaulâ ngormatè, Kè Syair adhâbu, "Wa la tanfa'ul uluma illa bi sittatin." Bahwa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ta' bisa ngaollè èlmo sè manfaat kacuali kalabân nem parkara. Nomer sèttong khulusun. Nomer sèttong kodhu ikhlas. Sè ngajhi ikhlas. Rèng seppona jhughân ikhlas. Ghuruna jhughân ikhlas. Walaupun nyana bir samangkèn pon tadâ' orèng ikhlas, sala bhunten, rip-mirip ikhlas. Ta' ènggi? Kodhu ikhlas. Sè ngajhi ikhlas, insyaallah èparèngè èlmo sè manfaat. Sabâb bâdâ dhimèn carètana ka'dinto, angghep carètana Zaid bin Amr. Zaid nèka orèngnga marè mondhuk, karana orèngnga ta' mampu, abinè, Pa'. Abinè dâpa' ka compo'na ka'dinto, ta' andi' kalakowan, èparènga tana sakonè' sareng rèng seppona, ètamenè sabrâng. Ètamenè padi ta' patè odi', karana bânnè tana sè produktif. Marè ka'dinto, ketika panen, kebetulan sabrâng bâkto ka'dinto modâ. Onèng sabrâng, Pa'? Enga' napa? Enga' bohong, ta' ènggi? La ka'dinto Zaid aromasa abit ta' nyabis ka kèyaè. Akhèrra Zaid nyambis sabrâng, nyambis ka kèyaè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bu bâ'na, Cong Zaid?" "Èngghi ka'dinto, Kè." "Bu ma' abit ta' tadâ'na bâ'na?" "Dhu, saporana, Kè, ta' andi' ongkosan abdhina ka ka'dinto, yâ." "Bu ma' nyambi apa bâ'na jiyâ ma' cè' rèpot?" "Bhunten, Kè. Ta' mellè abdhina ghun namen dhibi', namen sabrâng." "Oh, iyâ, iyâ." Adhungngèng Zaid ka'dinto bân Kèyaè marè ngèng-dhungngèngan Zaid, abdhina palèman ka'dinto. Lu', lu', èkabâlâ ka nyaèna bi' engko' ghi. Akhèrra èkabâlâ, "Yang," can sè kèyaè ka nyaè, "wa' ko' andi' santrè nyamana Zaid. Bo' yo, berri'in apa la marè kennèng lè-ollè ka na'-ana' bân ka binèna. Kebetulan bâkto ka'dinto kèyaè ta' andi' ponapa, ta'. Bherrâs sobung, ghulâ sobung. Akhèrra, can sè nyaè, "Ma' ta' embi' sè èberri' orèng bâri' kassa' bâgi ka Zaid?" "Oh iyâ, ta' ka'dinna' tadâ' sè ngobu dâ' èko." Akhèrra, "Dhu, Cong, ko' ta' andi' apa sè èjhuluwaghi ka bâ'na, ka bân ka binèna, yâ ghun embi' kennèng ngobu na' anu, iyâ. Adhu, ma' cè' rèpot, Kè, dinala jâ' ko' ta' mellè jâ." Èngghi mator salangkong molè. Dâpa' ka tengnga jhâlân teppa' Amr. "Hello, friend," gitu. Sè biyasa ngolok salam, adhu ta' ngolok salam. "Dâri dimma, friend?" can. Can sè Zaid, Amr. "Engko' dâri kèyaè." "Bâh. Ma' nyambi embi' bâ'na?" "Èberri'in kèyaè ko'." Zaid nèka karana aghuliyâ neng Fakultas Ekonomi, gherra' bi' langkana nèka dikalkulasi kalabân matematika. "Nyambi apa ghellâ' bâ'na, can?" "Engko' nyambi sabrâng." "Ah, sabrâng ollè embi' rèya, èko. Mon durin ollè apa, pas?" Akhèrra entar ka toko Zaid, Amr nèka mellè durin. Pas nyabis ka kèyaè. "Assalamualaikum." "Salam." "Adhu, bâ'na, Mar?" "Èngghi ka'dinto, Kè." "Ma' abit bâ'na tadâ'?" "Adhu, abdhina ghuliyâ ka'dinto, Kè, ka ghuliyâ Fakultas Ekonomi, terrossaghi, na', S1, S2, S3, mon parlo S campur dâ' iyâ." Marè ka'dinto, Za Amr molèya, abdhina kè palèmana ka'dinto, Kè. Lulu kabâlâ ka nyaèna, Kè. Akhèrra kabâlâ. "Wa' ko' andi' morèd nyamana Amr, bo' yo berri' apa, ra?" Jawab sè nyaè, "Apa napa sè èbâghi? Bherrâs sobung, ghulâ pon sobung, embi' pon marè bâghi Zaid. Ma' ta' sabrâng dâri Zaid nèka bâghi bhâi ka Amr." "Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Adhu, Cong, ko' ta' andi' apa sè èjhuluwaghi ka bâ'na. Embi' la marè bâghi ka Zaid ghellâ', can. Yâ ghun sabrâng kennèng ka kulâ sakanca'an, yâ, kowa." Amr dhika dâpa' kalowar mèkkèr. Ma' ta' logika rèya, can sè Amr. Dhing sabrâng ollè embi'. Durin ollè sabrâng. È dimma, yâ, jhâ' rèng lakar Amr nèka nyabis ka kèyaè nèka ta' èhlas, sementara Zaid èhlas. Èparèngè lebbi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto para. Mangkana kodhu èhlas. Tamaso' jhughân rèng seppo nèka èhlas. Abiayaè pottrana èhlas. Sabâb ka'dinto tamaso' bâgiyân dâri sadhâkana rèng seppo. Mangkana manabi asadhâka èhlas, insyaallah èparèng ghânjhârân sè rajâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ panjhennengngan sè abiayaè pottrana sè bâdâ è pondhuk ka'dinto parèng ghânjhârân sè rajâ. Kor èhlas. Tèngghi, paèhlas. Sabâb jhughân dhing ghulâ enga' ka carètana Sulaiman bân Dzulghani nèka. Onèng ka Sulaiman, carètana Sulaiman, Pa'? Ta' onèng, ghi? Nèka carètana Sulaiman nèka bân Dzulghani. Lambâ' bâdâ sèttong è pondhuk. Amarè bâdâ è pondhuk nèka Sulaiman bân Dzulghani pas ambu. Bilâ ambu nèka Sulaiman bân Dzulghani apèsa sampè' 20 taon ta' tapangghi. Sulaiman nèka orèngnga ta' andi' abinè. Kèng ghun kabiyasa'anna Sulaiman nèka lebur ka pangajiyân. Bâdâ pangajiyân jhu bârâ' noro', pangajiyân jhu tèmor noro', dâjâ noro'. Suatu ketika nèka Sulaiman nèka mangkadhâ entar pangajiyân, pangajiyân rutin neng sèttong pesantren. Kebetulan ta' andi' pèssè Sulaiman kaangghuy mellè bensin èghâbâyâ sango. Ngoca' ka sè binè', "Dhi', engko' pangajiyân satèya. Bân ta' andi' pèssè, yâ." "Ghâbây ponapa, Mas?" "Bensin, ta' nemmo bensin, yâ." "Èngghi bâdâ 5.000 nèka, kèng rencana èghâbây tahu tempe lagghu', yâ dinah mon ghun tahu tempe, mon temmo lagghu', èkowa." Sobung kebetulan marè ghânèka binè pon ta' andi' pèssè polè, pon. Akhèrra Sulaiman mangkat asepèdaan. Dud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 . Monyèn apa nèka, Pa'? Hah? Monyèn sepèda, can orèng dhâng-ghândhâng koca' sepèda. Dudududududududud. Monyèn apa, Pa'? Hah? Monyèn colo', can. Èkè koca' lo'-colo'. Dhing koca' ghi colo'-colo' nèka ta' èkala ka santrè, ta' bâdâ kèyaè adhâ'âr bân tamoy nèka, Pa'. Pas kèyaè bâdâ butèr è bibirra. Sè tamoy ngabâlâ pangaran jhâ' bâdâ butèr, kèng ta' onèng ka bhâsana, dâ' remma bhâsana colo' kasar ghellun, bhâsana colo' ko' ta' tao akhèrra. "Kèyaè, napa, Pa'? Cangkolang kènto cocco'na bâdâ butèr kènto." Jhân sè kèyaè lanjhângnga cocco' ghulâ ko. Mangkat sè Omar, sè Sulaiman, dudut, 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 dudut. Dâpa' ka tengnga jhâlân nèka Sulaiman mon nyembu sèdhâ ko' terlambat pangajiyân nèko. Terlambat. Lah mangkat ghi. Akhèrra nyembu budi. Dâpa' ka pangajiyân, ternyata pangajiyân kèto èmolaè, Pa'. Èmolaè. Alhamdulillah, ontong ta' nyembu bensin ghi' buru ko'. Cè' sè nyembu bensin ghi' adâ' ta' notot. Seddengnga kèya sambutan. Apa rè sambutan? Hadirin, hadirat. Nèka ghulâ mangkèn aghâbâyâ pondhuk binè', pondhuk lakè' torè sombhângan. Orèng sè nyombhâng 1000 èbâli 100, sè èbâli 100 nyombhâng kènto èbâli 1 juta, 1 juta èbâli 10 juta. Terros, sajân rajâ sombhângan, sajân rajâ bâlessan dâri Allah. Nah, iyâ. Torè pon, jhâlân surba mangkèn. Bocor pon, iyâ. Pak, ka adon sunan nèka musliman adon pas sè jelas, yâ, nyotok, beda, nyotok. Tapè ma' nyombhâng nyaman, ko' terro ghân sè rajâ Sulaiman. Dâlem arèya. Ta' nyaman, ko'. Duh, atokar Usman bân Akhirah. Duh, Akhirah. Meddem man, bismillahirrahmanirrahim. Lah, kumpul serajuk jero. Ah, pon, sobutan sakama ibu pada. Lobâr pangajiân. Ètengghu sepeda bensin. Aduh, kersa cap-cap. Èpokol sepeda, sènga', iyâ, jhâ' matè dâggi' bân jhâ' bânnyotto ko', yâ, ko', la nyombhâng 5000 ghellâ' ko'. Èsarta terros sepeda, dudut, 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 mangkat, dudut, dudut, matè. Aduh, matè ongghu palang. Musibah rèya, jhâ'. Ètengghu sepeda bensin temmo sobung, Pak. Èpamèrèng sepedana, pamèrèng. Èsarta polè, dit, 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 aduh, ta' odi'. Terpaksa matè, ètonton sepeda, ètonton. Ètonton ollè sajhâlân sakonè' temmo ojhân, dhâjâ, ya Allah. Salaghi nonton ojhân kènto, Ghustè. Dâremma kènto, Ghustè. Ka'dimma bâlessan sè rajâ kènto, jân. Adâ' akhèrra mèngghir neng pèngghir jhâlân, sambi tolèyan. Tadâ' orèng, dimma, duh, palang. Bengko jhâu, yâ, adâ' emma pèssè ta' andi' sakalè. Pas ghi' binè mellèya tahu tempe lagghu apa sè ghâbây, kowa. Ternyata ollè mèkkèr ghi' ta' bit-abit, ta' sakejjhâ' mèkkèr pas temmo bâdâ ghijâng lèbât. Monyèn napa, Pak? Napa, Pak? Monyèn ghijâng, jân. Napa? Monyèn rem, jân. Èbukka' jendela. "Man, Man!" Masjid Sulaiman. Sapa ngoloko? "Man, Man! Sapa bâ'na?" "Engko' Ghani, Man." "Ghani sapa? Kancana bâ'na lambâ' sè pondhuk, ah, bâ'na nè?" "Iyâ, odi' bâ'na nè, kowa." "Oh iyâ, Kè, odi', Kè. Ih, dâri dimma bâ'na?" "Adhu, Kè, engko' dâri pangajiân, ko', yâ." "Terros?" "Iyâ, bensin tadâ', yâ, wah, matè ko' tonton." "Lah, la mara ra mungkin bensin, mellèyaghi 10 liter marèn." "Bâlla, Kè, jhâ' nya'-bânnya', Kè. Tang tangki oso' 3 liter ghun, Kè, kowa." "Iyâ, dinah pagghun jhâta sè 10 liter èbâghi bi' engko' bâ'na, kowa." Lah, nèka Sulaiman ghun nyombhâng 5000, langsung ollè 10 liter, Pak. Wah, marè ghânèka can si Sulaiman, can si Ghani. "Lah, mayu sabâ' sapèda jiyâ kadâ' noro' engko' bâ'na." Dâmma mangèn dungèngan ngakan mayu ko' abit ta' temmo bi' bâ'na, jân. Dungèng li motor mangkat. "Apa, Man, lakon bâ'na, Man?" "Adhu, mon ko' mellas, Kè', jân." "Apa?" "Lako ajhuwâl dâun ko' ghun." "Ollè bârâmpa bâ'na?" "Mon ajhuwâl, iyâ, kajhâng ollè 30 dhi, mon paju kabbhi, mon ta' paju 20 dhi, iyâ." "Mellas ko', Kè', mon bâ'na." "Tapè kan open binè mbâ'?" "Iyâ ra, open, tinggal dâteng, ghâbâyaghi kopi dâ' iyâ, ko'." "Iyâ, ontong mon bâ'na, Man, binè bâ'na open. Dhu, mon tang binè, Man, ngacopok, ngacepper, ngacapak, ngacepek, ko'." "Dhu, adâ' bi' engko' ètellak tang binè la, Man." "Terros bâ'na ta' andi' binè enjâ', Man?" "Mara mon andi' calon bâ'na ko' manyerraghi, ko'." Sulaiman nèka mèkkèr, "Oh, bâdâ, Kè', ponakan kèyaè. Ghi' buru marè èdâ jiyâ tellak la." Terros, "Mon lobiyaghi, Man, dâremma?" "Iyâ, mara." Pas ngoca' Dul Ghani, "Billahi, Man, mon pas èkollè ponakan kèyaè, ghijâng èbâghi bâ'na bi' engko', èkowa." Ongghuwân kè' bâ' ta' parcajâ, èkowa. Akhèrra si Sulaiman nèka alobi ka kèyaè nèka. Jhâ' rèng lakar akrab bân Kèyaè Sulaiman nèka. Jhâ' rèng dhâddhi jurkam la, Bu, Pak. Adhu, marè ghânèka can sè kan. Oh, iyâ, nyaman. Akhèrra pakabit Dul Ghani nèka bân ponakan kèyaè. Akhèrra pas nelpon Dul Ghani, "Man, apa nè, Jan? Engko' mara binè lakè', Jan." "Oh, nyaman bâjâ." "Iyâ, mara konè'en motor, yâ, èko." Èkonè'en, Pak. Ollè motor nèka, ghun 5000, ollè bensin 10 liter, pas ghi' ollè motor ghijâng. Mon pas sampèyan bâng 5000, insyaallah ollè ghijâng, yâ, Pak. Kèng ghun ollè nompa', yâ. Ta' patè èhlas. Mangkana kodhu èhlas. Èkollè èlmo sè manfaat. Termasuk ghurun jhughân èhlas. Manabi ghurun èhlas, sè morok èhlas, sabbhâr dalam keadaan ngadhebbhi morèd, insyaallah ana' èparèngè èlmo sè manfaat, sè barokah. Polana kadhâng bânnya' ghuru morok kènè ta' patè sabbhâr, bhunten. Bâdâ sèttong carèta ka'dinto bâdâ morèd ngajhi. Dâpa' ka bâcaan Humul Muflihun, pas èbâca bi' morèd, "Humul muflih," jân. Jâwâb bi' ghuru, "Muflih bân muflihun jârèya." Ulang polè, jân. Bâca polè, "Humul muflih." Pagghun bhâi muflihun, ko'. Ulang polè. Bocah ulang, "Humul muflih." Sampè' tello kalè muflih malolo la èsemma'è bi' ghuruna. Dhing semma' tampèlèng, wah, tar, yâ. "Teguh, dimma, Cong?" "Ka'dinto, Ustaz." "Adhu, acorè jiyâ, Cong," yâ, can kan ghuruna. "Sarè, sarè," can. Dhing sarè, ternyata bâdâ lembaran berikutnya. Ngoca' sè morèd, "Adhu, Hun, ma' ngètek è dinna' bân Hun nèko." Jhâ' sè ta' ngètek bân Hun, ta' tampèlèng ko' bi' ustad ko'. Keras ghâllu, Ustad, ta? Nèka. Mangkana jhâ' nampèlèngan, ta' ènggi? Nèka sèttong, ikhlas. Sè nomer duwâ', para rabu hadirin sè bhâdhân kaulâ hormatè, wa ta'atun. Nomer duwâ' kodhu ta'at. Ta'at ka parèntana ghuru, ta'at ka pasantrèn, ta'at ka kèyaè, ta'at ka ondhâng-ondhâng. Insyaallah, manabi bâdâ morèd ta'at dâ' ka peraturan-peraturan pasantrèn, ta'at dâ' ka ghuru, insyaallah bilâ kalowar andi' èlmo sè manfaat, sè lambâ' nèka bâdâ sèttong carèta. Carètana Kè Sidogiri, santrè Sidogiri. Kèto ghu-lagghu èpakona sapowan bi' kèyaè. "Cong, Cong, mindhârâ." Kèto. Nèka sapowan ghi, molaè dâri bun bârâ' ka bun tèmor, bun dâjâ ka bun lao', sapowan nèka pabhersè. Èngghi, Kèyaè. Ghu-lagghu sapowan. Sapowan, bun bârâ' ka bun tèmor, bun tèmor ka bun, sampè' tadâ' sarkana. Èbuwâng sarkana, èsapoè polè, Pa'. Terros, sampè' para' dhuhur, èsapoè polè. Dhuhur, adzan, abhâjâng, marè bhâjâng, asapowan polè. Sè nyaè nyèndhemmin, "Dâremma karebbhâ bhindhârâ rèya, molaè ghâ' ghu-lagghu, marè sobbhu sapowan ta' lembu-ambu," can. Èpanggil, "Dârâ, dârâ." Ka'dinto, "Napa lakon sampèyan molaè ghâ' ghellâ'?" "Asapowan ka'dinto." "Ambu?" "Èpakon sareng kèyaè." "Iyâ, ambu mola bersè." Sobung dhâbu ambu dâri kèyaè ghi' nèko. Buh, nèka lambâ', Pa'. Mon santrè mangkèn èsoro asapowan bi' ghuruna. "Pa', Cong, yâ asapowan, Cong." "Èngghi, Pa'." Asapowan, tadâ' ghuruna ambu ghi' mangkèn. Nèka. Lambâ'. Ma' lambâ' dâ' santrèna Kè Hasyim Asy'ari. Nèka èpakon ngaterraghi sorat ka Mojokerto, ka Kè Fakih Mas Kumambang. Nyamana Mansur. Panggil bi' Kè Hasyim. "Mansur! Ka'dinto! Yâ, yâ, yâ. Bâ'na tao ka dâlemma Kè Fakih Mas Kumambang." Kè Fakih bânnè Kè Fakih Ali, kan. "Ka Mojokerto." Dhâbuna, "Èngghi." "Iyâ, yâ, bâghi, yâ. Aterraghi sorat. Sènga' jhâ' bu-ambuwân, penting rè, Cong." "Èngghi." "Malè ceppet bân nyambi jhârân." "Èngghi, Kèyaè." "Iyâ, mangkat la." "Assalamualaikum." "Nyo'on du'a, Kèyaè." "Iyâ, iyâ." La biyasana Jombang Mojokerto, Mojokerto Jombang kèto manabi jhârân sajjhâm dâpa', Pa', 2 jhâm. Ghu-lagghu mangkat. Ghu-lagghu mangkat. Terros, ternyata sampè' kol 8 ta' dâteng. 9 ta' dâteng. Terros. Dhuhur ta' dâteng. Dâri abit ngantè' sampè' pelka' kèto. Sè bâdâ aèng ghun namong, ngènom aèng sè bâdâ kèto. Marè ngènom ghi' pelka' polè, ènom polè. Temmo dâteng Mansur. "Assalamualaikum." "Salam." "Dâri dimma bâ'na?" dhâbuna. "Abdhina dâri Jombang Mojokerto, Mojokerto Jombang." "Apa èngghi bâ'na, Kèyaè?" "Èngghi, Kèyaè." "Apa dhâbuna, Kèyaè?" "Ka'dinto sorat." "Ta' per-sepperan, bâ'na?" "Bhunten, kènto." "Nyambi jhârân?" "Èngghi." "Terros?" "Ètonton, kènto, Kèyaè." "Bu, terros sè dhâbuna pakon tonton, kèto pakon tompaè, wa." "Oh, iyâ, na' sala sè nyoro rèya, wa." Nèka, santrè lambâ', mon santrè mangkèn bâdâ ustad nyambi sepèda motor, bâ' nyambâ' bi' morèdda, Pa'. Ambu ghulâ, Pa', kejjhâ' ngènjhâm sepèdana, Pa'. Nèng ma'at malarat. Sè nomer tello', para rabu hadirin sè bhâdhân kaulâ hormatè, wa khillun minat tha'mi. Bhârâng sè èbâghi ka'dinto kapottaran ka'dinto bhârâng sè halal. Jangankan bhârâng sè haram. Artèna bi' ollèna budhu'ân jhâ' bâghi, Pa'. Budhu'ân bâghi, pas èbâghi, adâ'. Jangankan bhârâng sè haram, sè halal bisa ka'dinto adhâ'âr ta' nèng nya'-bânnya', bhunten. Adhâ'âr ta' nèng nya'-bânnya'. Dhâbuna Habib ghellâ', saparo, saparapat, sapartellon èyessè'è nasè', tabbhu' nèka sapartellon èyessè'è aèng, sapartellon èyessè'è nyabâ. Mon pas sapartellon pas nasè' kabbhi, kabbhi nasè' satabbhu' nèka molè nyabâ dhâggi' nèka. Ta' kacarètana orèng abhâkalan. Orèng abhâkalan nèka èpakon entar kon sè binè' mon polana maèn tellasan nèka. Bânnya' kèta ghi. Bânnya'. Amèn tellasan. Dâ' pas berangkat. Sennèn bi' sapola. Cong mangkat. Amèn bhâkal, bân. Mon ta' dhuli eppa' dhâggi' ghu ta' endâ' ka bhâkal, bân, ca'. Akhèrra, kèng ghu sènga', iyâ. Duwâ' pessen engko' rèya. Jhâ' nya'-bânnya' tèngka dâpa' ka dissa'. Sè nomer duwâ', bân, mon èangghâ nasè' jhâ' ambu kaadâ', ca'. Ma' saka'dinto, jân, dhâggi' mon pas ambu kaadâ' sè ghu ta' endâ' ka bhâkal bânnya'. Oh, èngghi ampon, berangkat. Dâpa' ka compo' mattowa ka'dinto. "Assalamualaikum." "Salam." "Oh, bâ'na, Cong?" "Oh, ya' dâteng la, anu, la. Mala pakalowar kabbhi." Ternyata bâdâ pessen dâri rèng seppo, nèka, "Sènga' jhâ' bânnya' tèngka bâ'na nèko." Pas èlongnga nèka tèngghi lala'. Akhèrra, wah, adâ' ngoser-ngotar. Ma' ngoser-ngotar bân, Cong, jân. Ah, bâdâ lala'an èlong-èlong, jân. Bâ gheppa', Cong, jân. Polana pessenna so jhâ' bânnya' tèngka, èko. Marè ghânèka pas èdhâ'âri nasè', Pak. Èdhâ'âri nasè'. Lha, sabellunna èdhâ'âri nèka, bapa'na nèka èpessennè bi' sè binè'. Èpessennè, "Cong, Pa'," can sè binè'. "Sampèyan mon adhâ'âr bi' kalmattona kassa' jhâ' ambu kaadâ'." "Arapa ma' dâ' iyâ?" "Nèser orèng kassa' mè' ghi' lapar, tako' ta' kennyang." "Oh iyâ, can." Akhèrra narèma pessen kabbhi, sè bhâkal soro jhâ' ambu kaadâ' tako' ta' endâ' ka bhâkalla. Sè mattowa, mattowa, polana ghi' orèng. Adhâ'âr, ngabi' sabânji totoka. Ngala' polè sampè' sabânji satengnga. Tong pola kennyang ghâllu, pas ngoca' sè palmattowa nèka. Bhâkal mattowa. "Adhu, ta' langkong palèman abdhina, Pa'," can. Pas ngoca' sè mattowa, "Iyâ, Cong, daripada lanjhâng omor mon dâ' iyâ." La kennyang ghâllun ka'dinto para rabu. Dhâddhi manabi ampon can adat ka'dinto ghi' ta' cokop, ghi' sala, tapè can Islam ampon la cokop ka'dinto. Islam sè ètoro' ka'dinto para rabu. Èngghi bhunten? Èngghi bhunten? Sè nomer empa' ka'dinto wa syughlul ulumi. Ngarèpot èlmo sè èkaollè. Artèpon kadhi ponapa manabi ca'èpon èlmo sè èkaollè neng è pesantren ka'dinto mèra kodhu lakonè mèra. Èpakona solat, asolat, èpakona apasa, apasa. Sabâb samangkèn ka'dinto bânnya' tamatan-tamatan SLTA di luar pesantren ka'dinto ampon ta' patè ghenna tèngkana. Ghi' bhuru ka'dinto bâdâ na'-kana' tamatan lulus UNAS di sebuah SMA. Ka'dinto mengadakan pesta seks. Mengadakan pesta seks neng è hotel Tangerang, è Semarang. È Semarang. Sèttong cewek, tello' cowo' abângkang kabbhi, Pak. Akhèrra talanjhâng. Polisi ngabâssaghi nèka terjang labângnga hotel nèka. Abângkang kabbhi, polisi todus ngabâssaghi orèng abângkang. Ètotop mata polisi, kèng notop ta' patè rapat nèka, Pak. Ètotop. Can sè polisi, "Apa-apaan ini?" Èjâwâb bi' sè cewek, "Ah, tasakkuran, Pak, lulus ujian nèko." Lha nèka manabi ana' sè ta' onèng ka masalah parèntana Allah, bân ta' onèng ponapa sè èlarang Allah, ngalakonè ponapa sè ta' bisa disalahgunakan ka'dinto para rabu. Mangkana parlo pottrana panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto kaangghuy syughlul ulum, marènta ngalakonè ponapa sè èparènta ka'dinto. Ka'dinto kodhu pamaso' ka pesantren, Pak. Pamaso' ka pesantren. Malè onèng. Bahkan kejjhâ' ghi' ka'dinto ghi' ta' apa ngadhebbhi bulân Ramadan. Tinggal, tinggal. Punten, ta' osa. Sè nomer empa', sè nomer lèma', wa nasyrun li ummatin. Nyebbhârraghi dâ' ka ommat. Artèpon kadhi ponapa para rabu hadirin sè bhâdhân kaulâ hormatè, èlmo sè èkaollè neng è pesantren ka'dinto sebbhârraghi dâ' ka ommat. Padâpa' sè haram, padâpa' haram, sè halal, padâpa' halal. Artèpon kadhi ponapa? Manabi can Allah ka'dinto orèng kodhu notobhi aurat, totop auratta. Manabi can orèng can Allah ka'dinto kodhu asolat berjamaah, solat berjamaah para rabu. Ta' patè hikmat nèka pon. Lah, samangkèn ka'dinto masalana bânnya' orèng èpakon berjamaah sholat, tapè kenyataannya bânnya' orèng sè ta' sholat, bhunten. Padahal sholat ka'dinto ghânjhârân cè' rajâna. Allah, Islam aparèng gambaran kepada kita bahwa sholat è sop sè palèng adâ' ka'dinto ghânjhârânna padâ bi' onta. Sè nomer duwâ' belakangnya èbèrri'in ghânjhârân padâ bi' jhârân. È budina polè èbèrri'in ghânjhârân padâ bi' sapè. Terros sajân ka budi ghânjhârân sajân kènè'. Marè sapè, embi', marè embi' ajâm, marè ajâm tellor, marè tellor manco', Pa'. Lah, karana orèng arebbhu' bun-budi ka'dinto. Anapa masalah? Karana sop sè palèng adâ' ka'dinto ghânjhârânna èparèng rajâ karana khosyo'. Manabi atakbir, Allahu Akbar. Èabâs tembok para rabu. Tapè manabi sop di-budina, pabâdâ kancana ngangghuy kaos Superman, ketika takbir, Allahu Akbar, ngabâs Superman nèko. Nèka sè pas mata khosyo' sholat. Lah, justru ka'dinto, Allah menganjurkan kita berjamaah dalam kondisi ketika napa bisaos kita èanjurraghi berjamaah. Ka'dinto. Lah, dengan berjamaah ka'dinto, bi' Allah èparajâ ghânjhârânna, para rabu hadirin sè bhâdhân kaulâ hormatè. Sè terakhir, èlmo bisa ngolè manfaat ka'dinto, para rabu, wa husnun li adabin nabi. Artèpon, èlmo bisa manfaat manabi noro' lalampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, manabi ca'èpon Kanjeng Nabi ka'dinto tèngka ghulina, molaè dhâri abungo sampè' ka asarèn, ka'dinto tèro. Sabâb ponapa? Karena Rasulullah ka'dinto menjadi uswatun hasanah, menjadi suri tauladan, akhlakka ètèro sadhâjâ ka'dinto. Pakaiannya ètèro. Bahkan orèng bhâghus bân ta' bhâghus seseorang ka'dinto ètemmo dhâri pakaiannya, para rabu hadirin sè bhâdhân kaulâ hormatè. Manabi angghuyâ ghân songko', songko' ka'dinto mahkota. Songko' ka'dinto. Ghi moghâ-moghâ pottrana panjhennengngan sè bâdâ ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah, sè bisa dhâddhi sangona odi' è dhunnya kantos ka akhèrat. Saka'dinto bisaos sè bisa bhâdhân kaulâ nyampèyaghi, moghâ-moghâ bâdâ manfaatta dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Korang lebbina mènta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخير المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا، اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك وجوارك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا، خاصة لمن ذكرت أسماءهم لدينا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، لا تعذبهم، اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، ارفع لهم درجاتهم وكفر عنهم سيئاتهم وضاعف لهم حسناتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وارزقنا كمال المتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وإخواننا من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والضير. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وإخواننا من المسلمين من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والضير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا رب تقبل دعاءنا بأسرار الفاتحة.